I feel like going home, getting over lapha. I feel like traveling home. Mina umhlaba yabambezela yaslukumeza uyahlukumeza umoya. That's why I feel like traveling home. I'm traveling home. I'm traveling home. I feel like going home. Asipilongi I feel like traveling home. Nalela siyadlula lapha yabambezela yahlukumeza That's why I feel like traveling home. I'm traveling home. Yes, I'm traveling home. Mina sengikhathele angifuna lutho ukuhlala emhlabeni. ngifuna ukunyuka amajela ngilungiselela isuku This well is a note to my home. siyadlula And la I am just passing through. siyakhaya siyazulwini. We are traveling I'm traveling home. yes we are I'm traveling home. traveling home. yes we are Traveling home. Mina sengikhathele angifuna lutho ukuhlala emhlabeni. phela ngifuna Mina ukunyuka amajela ngilungiselela This world is not my home. siyadlula la And I am just passing through. siyakhaya siyazulwini. We are traveling I'm traveling home. yes we are I'm traveling we are home. traveling I'm traveling home. we are I'm traveling home. ngingumfoka semhlabeni. ngingumfoka Siyadlula Tina siyekaya siyadlula Tina siyekaya Tina siyadlula siyadlula Tina siyekaya Tina siyadlula siyadlula siyekaya siyadlula traveling home. Yes, we are traveling home. Are you still happy? Do you know the verse, in fact, the chapter in the book of Hebrews 11 that talks about heroes of faith? That's the song that we are going to sing it right now. Let me sing this song. Do you know the word called Evangeli? Evangeli.
Old time. Githi ivangeli. Githi lona elakudala. Githi lona loshela sikula. Kona ezonweni. Githi ivangeli. Elakudala. Githi ivangeli lakudala. Ilona lothwela sikula. Sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hela kudala, sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hilo, sithi hela kudala. Sitela gudala, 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 Sichilo, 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 sichihela gudala, sichilo, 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 sichihela gudala. Sichilo, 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 sichihela gudala, sichela gudala, sichihela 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 gudala, sichihilo, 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 sichihela gudala, sichihilo, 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 sichihela gudala. Otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, ayela gudala. Otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, ayela gudala. Otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, ayela gudala. Otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, ayela gudala. Otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, ayela gudala. Otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, otiloni vangel, otilona, ayela gudala.
Ba ratile babuhi ba lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs. Ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino ntse re le bapalla ona ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letiti ke nna ya ntseng a di tshwaretse tsona ka morao ka mona ditaba tsena ka nako ena he re tla bapala pale ya bana atamelang he ba kae bana tlohong ke nako yane ya lona e reng ke le hlabe ka pine ya lona he bana le ikatametse atamelang pine ya lona ke mme le a
Pale ya rona he hoseng hona re tlo e fumana ka mme Mamolapo Selebalo. Ke mme Mamolapo Selebalo tla bona o na le guest e nngwe hape mo lo butle he natefelwang ke pale ya bana ke ena he. Bakgotsi ba ka ba batle hoseng wa letsatsi la kajeno, hoseng wa letsatsi la sabata e ntle e molemo e monate haholo. Ke thabile haholo ba le lona mo hae ka morao ho nako e telele, mme ke a tshepa lona le thabile haholo ho ba le nna. Letsatsi la kajeno ha ke tsamaye ke le mong, ke tsamaya la Sisina Selebalo, mme he pele ke qala ho le phetela pale Sisina o tla re bulela ka thapelo. Sisina re kopa ho bulela ka thapelo he. Ha ka na hlakapele tatem di walo ya tatem di ama tatem di sarata tatem di kopa go tsa tatem di re ba le thasella tatem di ga mama ya tatem ka tsala amen. Amen. Ra leboha Sisina ka thapelo e re hopotsang kapa e re kopelang hore re be le thasello ya ho mamela. Ke a tsaya bakgotsi ba ka itlile le batho ba mamelang haholo. Ke tlo le phetela ditaba tse monate haholo tsatsing la kajeno, tse re thusang, tse re hopotsang, tse re rutang hape. Mme ditaba tsa rona kajeno di tlo re thusa le ho hopotsa le ho ruta ka seo Ntate Jesu a batlang re se etse ho ba bang. Jwale pele ke qala ho le phetela ditaba tsa letsatsi la kajeno, re tlo fumana ina e kgethehileng, re tlo e fuwa ke bo ausi ba ha Selebalo mona. Ke a leboha. This light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. Re lebohile haholo he bakgotsi ba ka ka pina eo e monate e re le bonenyana lena la ka ke tla le bonesa le kganye hohle mo ke yang teng. Re lebohile haholo bo ausi ke ausi Lerato le ausi Sisina le ausi Ntwetse. Re lebohile haholo he dikgotsatsana ka pina eo e monate haholo. Ditaba tsa rona tsa kajeno sehloho sa tsona sere yaba Ntate Jesu walla. Yaba Ntate Jesu walla. Yaba Ntate Jesu wa tsaba? Yaba Ntate Jesu walla o Sisina le bakgotsi mo hae. Yaba Ntate Jesu walla. Hele motho mong a ba ipotsa hore na Ntate Jesu walle. He me Mamolapo ntsa re ha ka hore Ntate Jesu walla. Bakgotsinyana ba ka hantle Ntate Jesu le yena hona le nako eo pelo ya hae amehang e thetsehang e utlwang bohloko. Jwale Ntate Jesu le yena nako pelo ya hae tsebang e thetsehang e amehang e utlwang eng sena e utlwang bohloko. Jwale temana ya rona ya kgopolo letsatsing la kajeno e tla ho ba Galata kgaolo ya botshelela temana bobedi ba Galata 6:2 ba Galata kgaolo ya botshelela
temana ya bobedi yona e re jagalanang diaparo mme le phethe jwalo molao wa Kreste jagalanang diaparo mme le phethe jwalo molao wa Kreste molaetsa wa rona wona kajeno o re Ntate Modimo o batla ke tsotelle ba bang molaetsa wa rona o re Ntate Modimo o batla ke tsotelle ba bang kona molaetsa wa rona ba khotsinyana baka na o kile wa lahlehelwa ke motho kapa motswalle kapa mogatuwa wa hao yo mo ratang haholo e le motho a pela hao na le o rona ke taba e jwang ke taba e bohloko haholo nna nkile ka lahlehelwa ke batho bao ke ba ratang ke taba e seng monate ke taba e bohloko haholo jwale ka letsatsi le leng Ntate Jesu le yena o ile a lahlehelwa ke motho eo a mo ratang ha le nana pelo Ntate Jesu ile ba bang ona na pelo Ntate Jesu ile ba bang o sisine ela o ka bohloko ha lahlehetswe ke motho ena yeo a mo ratang jwale Ntate Jesu re itse o utlwa bohloko le yena ha dintho di sa tsamaye hantle motseng wa Bethania ho na le Maria Martha le Ntate Lazaro e ne le dikgaitsedi tsa Ntate Lazaro jwale e ne le batho ba neng ba le pela Morena Jesu haholo e ne le batho bao a ba tlwaetseng ho thwe ka mehla e ne ye re Ntate Jesu ha le Bethania e be o tla ba le nako le bona a nke nako a le ho bona mono jwale bana ba tseba matla a Ntate Jesu ba tseba tsona Ntate Jesu ka atehang hore a di etse ba tseba hore Ntate Jesu a ka fodisa ba tseba hantle hore Ntate Jesu ka nnete o na le matla jwale ya ba ka letsatsi le leng ya bokgotsinyana ba ka ho so ho etsahala hore Ntate Lazaro a kule Ntate Lazaro a kula a ke la hopola ho kula ho bohloko jwang ke a dumela hantle motho mo le mong a hopolang ho kula a kila ka kula wa hopola gona ho kula ho bohloko jwang a robala fatshe Ntate Lazaro ha sa robetse fatshe ha kula ya ba dikgaitsedi tsa ha di etsa Ntate Jesu molaetsa ha ke bana ba tseba Ntate Jesu na le matla na ba tseba Ntate Jesu na matla hae a makae a ba romella Ntate Jesu molaetsa hore a tsebe hore yena yeo a mo ratang wa kula ya ba Ntate Jesu o dutse ha atle ho tla mona Bethania ho thwe ya ba Ntate Jesu o dula mono sebakeng sa na le sona matsatsi a mang a mabedi ha ke la hopola Ntate Lazaro re itse ke motho ya ratwang ke Ntate Jesu le ho thwe Ntate Lazaro ya ba wa kula a ba hlokahala jwale Ntate Jesu ha etsa la ka letsatsi le leng a tle Bethania le ka nako Ntate Ntate Lazaro na sa ena le matsatsi a mane a hlokahetse a sa bile a bulukwe kwana dinalong ya re ha o so le jwalo he ya ba Martha wa utlwa hore Ntate Jesu o teng ka hara Bethania a ithumella ho Ntate Jesu a fihla ho yena a fihla mo wetsare Morena ha jo no le teng kgaitsedi ya ka e ka be sa shwa ya ba hore empa le hona jwale ke a tseba hore Ntate Modimo a ka o fa seo o se kopang o ile a utlwa bohloko alla a betsa Ntate Jesu ka pelo ha e bohloko alla mo wetsa hore kgaitsedi ha e ka be sa shwa ha Ntate Jesu a na le teng empa ona betsa ntsana le tshepo hape ho Ntate Jesu hore Ntate Jesu ha a kopa Ntate Modimo a ka mo etsetsa se seng ya ba Ntate Jesu wa mo botsa o re na Martha ke nna tsoho le bophelo e mo ya dumelang ho nna ke etsa bang a ke a shwa ya ba mmotsa hore na o dumela seo ya Martha we Morena ke a dumela ya pelo ha e khutlela ho ba le matla le tshepo e tileng hape ka morao ho morante sa we mantswe ya nama mme ila ka morao mo Ntate Jesu mo kopa hore a ke a late Maria atle itse ha fihla Maria le yena ha Martha tswa molata ha fihla mo kana Jesu a fihla itiela maotong a Ntate Jesu alla le yena ba mantswe a tshwana le nga bua ke
ke Magetha ba go Morena hoja o no le teng khaitsedi ya ka ka be e sa shwa yaba Morena Jesu wa ameha pelong ya hae wa thetseha yaba walla ene se o ba ntate Jesu a sa tsebe hore ntate Lazarus o tla tla a tsoha ntate Jesu o na tseba hantle hore ntate Lazarus o tla tla a tsoha o na tseba hantle hore e tla re ha a fihla mona le bitleng a kopa ntate wa hae e tla ha lelwe lena le kwaetse le bitla ntate Lazarus le phikuloswa le tloswa mona monyako a holehetsa a re Lazarus tswa mo ntate Lazarus tla tswa mo a ntse a tlamile mme o tla tswa a phela empa Morena Jesu o ile a meha pelong ya hae a thetseha ka hare ha a bona hore Maria le Magetha ba utlwile bohloko mme a kena dieteng tsa bona ka lebaka la tahlelo ena e ba etsahalletseng jwale he ba khotsinyana ba ka ntate Jesu o utlwa bohloko ha go utlwa bohloko pelo ya hae e a thetseha ha dintho di sa tsamaye hantle ho rona ntate Jesu pelo ya hae ya ameha ha re lahlehelwa ke dintho tseo ke batho re ba ratang e ba pelo ya bona e utlwile bohloko re alla ntate Jesu wa ameha ntate Jesu wa ameha ha re sena diaparo ntate Jesu wa ameha ha re sena dijo ntate Jesu wa ameha ha re sa pase sekolong ntate Jesu wa ameha batswadi ba rona ba sena mesebetsi ntate Jesu wa ameha ha re kula bana ba batle jwale ntate Jesu o la re bontsha mohlala o go sietse mohlala wa hore re ratane re etsetsane molemo re bontshane lerato jalo ka lena a ne a rata Maria Magetha le Lazarus mme a ya bontsha lerato ka ho ya ho bona a ba etela mme a utlwa le bohloko pelong ya hae ha bona bohloko bo ba leng ka hare ho bona jwale le gona re ba Kriste mme ba le re hopola hore molaetsa rona re itseng ntate Jesu rata re tsebang re tsotelle ba bang jalo ka ha re le ba Kriste je re lokela hore re tsotelle ba bang re bontshane lerato re hlokomelane batho ba bang ha ba utlwile bohloko re ba thuse batho ba bang ha ba kula re ba thuse batho ba bang ha ba na le mathata re be le bona mme seo se tla thabisa ntate Jesu ke mo pale ya rona le thuto ya rona e fellang letsatsing la kajeno ke a leboha mme ho kwala ke tlo kopa hore re kope ausisina hape a bele a re kwalle ka thapelo ka morao re fumane molaetsa ona wa letsatsi la kajeno ausisina re kopa o etsetse thapelo he ngwanana Amen. Amen. Ke tshepa hore le natefetswe haholo ke pale ya rona ya bana ya hoseng hona hona. Bana beso tshebeletso ya rona ya hoseng hona ha e fihlile mona e fihlile pheletsong ya rona ya yona hoseng hona ntate Mokodimo re wa rona letsatsi o santsa re emetse ka nqane in 2 minutes re tla be re qala bana beso so sekela ya mphole le tle le batle video eo le kene ho yona after 2 minutes ho fihlela nako ha re kena hape ngwana Modimo a dile a ntse a le hlalefaditse amen.